To all my people, East Africa, Tanzania, Uganda and Kenya, Dar es Salaam, A-Town, wherever you are, I grew up in Arusha, Tanzania. Tanzania has a deep history, a complex history of cultural mixing, of intermarriage, of religious conversions, with a coast that has been a historical center of trade, of goods, but also slaves. Since 1961, post-colonial Tanzania has seen a revolution, riots and ethnic massacres, and decades of economic challenges. Hii ni mahususi na maalum kwa watu wangu, walemavu, vipofu, zeruzeru na wenda wazimu, watoto wa mitaani, fukara, masikini na wenye akili zao timamu. Hii kamba ngumu mpya, tunavutana na wenye nguvu, vitambi na mashavu. Hakuna tena fregen, refalika uzu wanje wenye mkavu. Ujira mgumu, malipo fini, kilichobaki kucheza rafu. Umechoshwa na ukabaila, bepari na ubeberu. Wakati ndio huu, ukombozi ndio huu. Na sasa naamuru mliopo chini wote mpewe divai ya vinungu mtetezi wenu. Radio stations in Tanzania are dominated by a Swahili hip-hop known as bongoflava. It's a mixture of Afrobeat, arabesque melodies, dancehall and hip-hop beats underneath Swahili lyrics. Bongo is a slang for brains, the cunning and the street smart youth need to survive today. This is a political music with lyrics dealing with all kinds of taboo topics: discrimination, corruption, unemployment and HIV/AIDS, and the critique of the government. The older generation complains that our music is just one more example of how we, the new generation, are aping the West. But bongoflava artists are not just followers. Bongoflava might have its roots in American rap, but from the beginning, bongoflava artists call their lyrics and the art of composing their music mashairi, named after a long tradition of Swahili poetry. All my life, I have grown up around Swahili poetry that told me a history of my people very different from the official history I've learned in school. Growing up in socialist Tanzania, we were taught that we were all brothers and sisters, all citizens, all the same. In fact, talking about differences between people is a kind of a political taboo in Tanzania. Even though through their poetry, these differences are expressed socially in all kinds of ways. The government estimates that we are 1/3 Muslim, 1/3 Christian, and 1/3 indigenous religions. A statistic I find hard to believe. But this statistic allows the state to keep the peace because no one religious group can claim to be the majority. In Tanzania, the African population consists of more than 120 ethnic groups. Our population also includes people of Arab, Indian, and Pakistani origin. My name is Mohammed Yunus Rafiq. This is my home. But all my life, people have challenged me on my identity. From my mother's side, I'm the son of the indigenous Segeju people of Tanga region of Tanzania. But I'm also a son of immigrants from India. My grandfather immigrated in the 1920s and my father married a local Segeju woman. My skin is brown, not black. I speak Swahili, but I also speak Punjabi. I pray in Arabic because I am a Muslim. My ancestors were slaves and slave holders. Urongo wenu wachani, mtoa habari kwa watu wapangani,
tukija watizama sio yale makulima yakatayo katani, umuongo mwa fulani hujajitoa ungali gizani, umuongo mwa fulani hujajitoa ungali gizani, umuongo mwa fulani hujajitoa ungali gizani, umuongo mwa fulani hujajitoa ungali. Dhow ships carried my paternal ancestors across the Indian Ocean. They came to serve the British colonial labor needs, to lay the railroad tracks, as they called it, the Iron Snake. These movements of people, goods and cultures all converged at Tanga, once the oldest and the most vibrant cosmopolitan centers of East Africa. Yet today, strangers confront me in the streets, telling me I do not belong in my own country, blaming me for the enslavement of their ancestors. I tell them that my Indian ancestors were brought to Tanzania by the British as indentured servants, essentially as slaves. The secret I do not tell strangers that confront me in the street is that my maternal relatives, my Segeju ancestors, did enslave many people. This is the unofficial history of my country and my family, a history embedded in legends and myths and in poetry. Huyu Mwalukere mbwana alitokea wapi kabla hajaja Mnyanjani? Bwana wa Mwalukere kuwa yeye ni mtu ambaye kuwa na huo uliwa huo wa ukubwa, akagilishiwa huko ni Saidi kuja kumchukua hapa kwa nguvu, si na vishindo huko kumchukua kwenda mpaka pale. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa ni babu yako. Huyo ndo huyo aliyopelekwa Zanzibar. Unaweza kutueleza hakumpeleka au kumfikisha pale kwa mfanya fujo akamchukua akamtosha akazuka mara ngapi, alafu akamtia pale ambia ngojeni, ndio akatoa kitu hizi sio kawapa hii ambia hii sasa mkumtosha basi. Na pale mahali pakajia kwa kisiwa pale, ndio kisiwa kikubwa kinakwisha ndio pakaitwa Maziwe ile mbali pale yaitwa Fungua Zinga. Mwalukere is revered as a fierce warrior and a great chief in my family, but in other parts of the coast we cannot even utter his name, because the name Mwalukere stands for oppression. I grew up hearing poems and legends about my family's golden age, but I know now that the glorious history was itself built on violence and marginalization of other peoples in Tanga. My maternal relatives, the Segeju of Tanga, had a great deal of political power, which they fought to maintain under the colonial rule. Today, Segeju families are among the poorest and most disadvantaged peoples in Tanga, but some still remember how our ancestors marginalized them. In Tanga, I also found the history of mashairi ya kuimbana. These Swahili poetry battles had been a public sport in the 1940s. I found that the history of these poetry battles was wrapped up in a colonial legacy and a story about a local power struggle over who can claim to be native to this land. Jampani umjinga wewe, sasa umekwisha kuangamia, naja huko mimi nakufuatia, babu zote kutajia, Mwakipangaito na huyu Nyegere na Mwakomba wote pia. Hawa ni watumwa walikula nyamuru ndipo walipokimbia, siwa kama adhi na bishawada wakuingia, sema ulipochembukia. Nyamuru waijua?
Nyamuru Kiswahili hichi cha Kisegeju, kwa hiyo ndio basi nyamuru walikula nyamuru maana kama nyamuru kama watu waliokimemali sasa wakaenda huko kutoa mahali wanachimbua muhogo ya watu wanasikia bana. Sasa pale wakashikwa sema sisi tuwa nyamuru wenu msitufanye yote tu watu tuna njaa na nini tutuchukueni utumwa tu msitufanye nini lolote. Njaa yetu ilikuwa ikatu walishikwa na nyamuru. Nyamuru. Usikia bwana. Nitapojua sana ni ule ugomvi wa ngoma. Nina saba zile zilivyo. Ni kumpiku. Watafuta jambo ile huyu sijui vipi. Mbona yuko hivi. Sasa ule akaja kukupiku mwingine kimashairi. Ni kukuchambua nasaba yako. Kuchambua nasaba yako kwa sababu umekuwa kwamba nasaba yako wewe unatoka wapi na ulikuwa vipi, ulikuwa mtumwa. Basi ni kukuchambua. Sasa mtu akakuchambua kutoka ndani mwanzo toka ulipokuwa mdogo mpaka umekuwa mdogo mkubwa huko, ukiwa sijui mtumwa, ukiwa nani sijui nani, wewe utafurahika au utakasirika? Sasa babu, kama unavyojua nimekuwa nikifuatilia sana haya masuala ya historia ya baba mkubwa Aswaka ambaye alikuwa baba yako. Sababu gani ilifanya mpaka kukaanza haya makundi ya Zula Moyo na Macho Tumbo kama unavyokumbuka? Tuliana watu wengine walikuwa ni wageni pale, wengine ni watu wenyewe. Sasa wakaja wengine pale wakajifanya kuwa wao ni watu ni watu wa kizamani, alafu ndio kageuka kuwa Zula Moyo na Macho Tumbo. Na maana ya Zula Moyo ni nini na Macho Tumbo? Kwa majina yametokea wapi? Macho Tumbo ni kwa sababu wale Zula Moyo ilikuwa wakafanya mambo yao. Sasa hawa watu wa Kirumba wenda wachungulia tu, sasa wakawagutia hawa watu wa Zula Moyo wakawaita wale watu wa Kirumba Macho Tumbo. Ni watu wafanya mambo yao, nyinyi Macho Tumbo tu. Macho umetumbua. Zula Moyo tena ile lakini nimesahau kidogo. Maana Zula Moyo wajua na Zula Moyo. Kutiana uchungu sasa. Sasa wao kwa Zula watu moyo. Zula Moyo. Sijawajibu mimi na wahasa msinitie mabudhu katani, mataka muambiwe kazi aloifanya mamie. Manake sasa wake mama mkupa yake. Kama huyu Akida Awadi pale. Akida Awadi na Mwenye Mtwana pale mbabii si mkakati. Ni mama zao watoka mahali hapo mmoja. Lakini sasa je, wameimbana kuja udugu wa kufiwa na nini wawaona pale wamekaa mambo ya kingoma kama vita kabisa. What struck me was that although the competition between the two groups was intense, there was an absence of physical violence. Guns, swords were not the tools of the battle. Rhyme, words, dance were the arsenals of these fierce battles. Nitapojua sana ni ule ugomvi wa ngoma. Na mavazi yao ilikuwa ni kanzu nyeupe ya darizi na kofia. Alafu hapa wameka mshadhari hapa. Alafu na bakora. Vikundi vinakaa vikundi mbalimbali. Kikundi hichi kiko hapo na kikundi hichi kiko hapo. Leo anapiga huyu. Leo anapiga huyu ngoma. Kesho anakuja piga huyu ngoma. Walimba hivi na wao wenyewe watakuwa wapo pale, wengine wamekwenda sikiliza. Sasa akipata maji pale wao wanatunga na nyimbo. Usanii kwa wale.
Ngoma performances to this day in Tanga, they tell me the poetry battles died the day my great-grandfather Aswaka died. I wanted to know more about who we were, about our history. My grandfather has an unusual friendship with a woman from the rival group named Bitajiri. Mjinga wewe, sasa umekwisha kuangamia, naja uko mimi nakufuatia, babi zote kutajia, mwakipangaito na huyu Nyegere na Mwakumba wote pia. Hawa ni watumwa walikula Nyamuru ndipo walipokimbia. Hawa ni watumwa walikula Nyamuru ndipo walipokimbia. Siwa kama na bisha wala hawakuingia. Sema ulipochembukia. Despite these lingering tensions, they find a way to laugh about the most painful memories. Yani Tanzania alikuwa wanafanyia nini yani katika shughuli hizo? Wafanyia nyakatoka takavua hizo mapunda utawala. Ndio walitangamia. Wakesha walialo litangamia 10 kesho wakaleta 13. Wakesha ndio wakaleta 30, wao wakaleta tena 13. Nilipoleta 13 sasa waimba. Tayari na bora wasema. Halali tuamshambulia. Mimi na gharama fukia. Halamu wamejitolea. Tuuoga mwaka zula. Rabi kanatujalia. Sasa tuatia pete macho tumbo wa 13 ngamia. Ngamia 13. Sasa naye awali akasema alipoleta 30 asema Mwanzo ni huo. pete mlioisema mwambieni Sonara ameikosea. Vidoleni mwa awali haikuingia. Gharama na akida mimi ni muhali kujitolea. Wo nyagwa wachekwa. Shimo lakie ulilochimba ura mimi umetumbukia. Kumbe uko fresh mzee. Sio pete hii ni mashambulio. Sio ya sanada pete ni mashambulio. Ndio. Hakukujibia. Awali pete unayo hakukujibia. Manjuyo mzinga wa sumu. Sikiza mbio. Na mzinga sumu ulikuwa mzinga sumu gani yani? Si zile ngamia 60 sasa. Sema mwaka 45. Mzee sisi wake wao pale ambiwa yeye tunaambiwa anena ngamia akitengia mjini 60. Au sio dada? Haya tuko pale sikibana. Akafa. Aswaka was the son of Mwalukere, but in many ways, Aswaka's shadow looms larger than his father's. I asked my aunt to sing me an old song. Could this song be about my great-grandfather Aswaka and the poetry battles? Nalizuza kata ilo pozi nilopata Nikimwe upe na kungurua kicha Ukucha wanjiwa mangae na kungurua kipangae Nayo mambo mengine ni siri Mambo mengine ni siri Siwape faida wajae Bahadini siku hiyo aliyoweka mganga Ukumwe upe na kungurua kicha Ukucha wanjiwa manga na ulimi wa kipanga. Who was the prey and who was the predator? Some say my great-grandfather was killed by a poem. Others say he was killed by an oath he took. Swaka alikuwa ni mtu mkubwa sana hapo zamani huko kwa Mnyenjani. Ule Mnyenjani wote kutoka Mnyenjani, Mgome, Sahare, Mtambwe. Kazi yake yeye ilikuwa ni mjumbe wa serikali. Ya mkoloni alikuwa. Alafu alikuwa na kazi zake nyingine za kitaalamu. Wakaika mikutano yao. Walipoika mikutano yao ili kumkataa Swaka. Kumkataa Swaka. Asiwe mjumbe pale. Sasa chuki hizo haziwezi
zikaisha. Kwa nadhani ndio hilo ndio swala ambalo mpaka leo linaleta hilo mpaka leo. My great-grandfather, Suaka, was a powerful man. Some remember him as a well-respected chief. Others remember him in a negative light, as a collaborator with the British. The British installment of my great-grandfather as a chief amplified the rifts that already existed between the ruling class and its subjects. Rival clans living under Suaka's control complained that it was unprecedented to have one powerful ruler over all of the clans. Before the British colonial era, it had been the norm under the Segeju political system to have council of elders and clan leaders as political functionaries, a kind of a representative political body. When the British gave my great-grandfather Suaka this unprecedented power as a chief over the Segeju, the colonialists pitted one group against another, making social differences that had been muted much more pronounced and contentious, just as they have done in so many other colonies throughout Africa and beyond. Emotion ran high on both sides, but the political conflicts were resolved without blood. The battles were fierce, but the battle lines were the lines of poetry. Lines of poetry became the fault lines of identity, the lines between us and them, between local and foreigner, between native and settler. It was really a fight for political power. Ngoma za Tanga huko wakasikia oh masema Suaka kafa kwa ujinga wa ngoma kimbi zile usoja nao wapiga huko sio katapaka dunia nzima Suaka amekufa kwa ujinga wa ngoma Suaka kafa kwa ujinga wa ngoma babu. Sasa wakakaa kimya sasa hawa mashotumbo watakiwa walete 120 ngamia hawaleti siku zenda. Sasa walipoona wameshindwa, ikawa basi tumle mjini. Je, basi huko sasa wengine wenda wafanye shtizai hawa zula moyo. Sasa wakata majani kuna makata kisewa kama una mwenye mtwana ule oh baba kwa nishinda baba kwa nishinda baba kama kumfanyia shtizai vile shindo. Suaka death was the climax of the poetic battles. Each group interpreted my great-grandfather's sudden death as their own victory. The Machotumbo interpreted his death as a fulfillment of a vow he made to never see the humiliation of the rival groups. Zulamoyo interpreted his sudden death as a proof of how effective their dances and sorcery has been in weakening their rivals. They all agree that the tradition of Mashairi ya Kuimbana, of Swahili poetic battles, died the day Suaka died. I named my son after him, Suaka. But what will my son know of this history? In Tanga, calling someone a foreigner is a way of accusing them of slave descent and also implying they do not have a claim to the land on which they live. The truth is, most of the people in Tanzania are the children of slaves and slaveholders. We all share in the tragic legacy of slavery. We all have to transcend it. Kipi haram, kipi halal, kila mmoja naitaka imili, kitenda wili vurugu mechi, wezi tabiri, nini zambi kwa Mwenyezi, kipi haram, kipi halal, kila mmoja naitaka imili, kitenda wili vurugu mechi, wezi tabiri. Today, a generation of poets, the bongoflava artists, are building on this tradition. Bongoflava artists call their lyrics mashairi. Their use of traditional dress, rituals and dance in their music videos is not to exploit minorities or to stereotype them as primitives.
It is to show the diversity of Tanzania, all in different kinds of people that have deep history in this land. These artists see themselves as part of a fight for unity and for social justice in Tanzania. The Explasters family, as they call themselves, even take a person with mixed Segeju and Indian ancestry like myself as their brother. And I dance and I sing poetry with my brothers.